Red light area pute kijume sak alam kalilo. Red light area pute kahingno, ne kahingno thektik area lo. Te lason pulote nelitum sarpi sarpo do, ako aklimang phar do, non kethurji ave kimi atum. Nelitum ning dukpiklo laso area ke. La-an kahingno lo ma nelitum Lorulangso area, red light area an kehok. Lasi la Women KSA atum nelitum aphan diya nangchohang nangji. Jongsi ahok pulote nanglitum la amonit sungra, amonit nangnemoi, komat ma kechokche abang aphan nangnemoi. Nanglitum la pine kejong tap karjulong pu chole red light area nangkehok. Nelitum ning dukpik dukpik hangyang lo. Si laso area police adung, angpen kadokave ladak ke VIP area ason lo. Sitame VIP atum sitame non pini arni ke Lorulangso area pu amat ke non mat ke nelitum abang chetheklongle lang ko-an abosor le dak kedo. Pu aphi sitame laso la-an akejutlo, lason akahingno pu abang nelitum thek ta theklongle, arju ta arjulongle, klem abang ta avela non amat ke. Konane amonit, konane pen kevangsi laso mane rent do-o non amat, non along ke. Sitame la rent along kedo konane pen kevang atumsi, la rent kedo atumsi pine nangcheplang pute nanglitum vangra laso amonit aphan nangnep chengoi action enoi, nelitum ta nang support un thuji lagile. Lasi labangso alam la Women KSA atum, nanglitum kachipu Women KSA, KSA pulote khei amoi arbung binong lake. Khei aphan akeme kam keklem nangji apotsi lapu din tap din phru, bok tap bok phru abang kechokche chotji. Lasi nanglitum non amat vangra la sar lar atum aphan, Lorulangso area ta sar do tema, gaonbura do, lahai atum aphan diya nangchohang nangji. Lasi nelitum Lorulangso area pen nelitum nanglitum aphan sodak pen nangpinrem-iklo. Lasi pini nelitum media atum aphan chopha ke bihek koi laso alam aphuthak anchot, ason kaprek ke ave. La-an la red light nangkepudet aphuthak nelitum ko-an ning kipung, ning keso, ning keduk. Ne adon tin ahum tin sitame, riso ejang do, pinso risomar do, korjang do, lahai korjang risomar ke Lorulangso area korjang risomar pute kosonsi amahang chiklang, kosonsi ame kecharang kra kedolang. Bang pupo lake Lorulangso asor lote ko son son pu, lasonsi nangmathapo mene pu, amena, emena, mena he chemathapo, nelitum sarpi atum mat sitame labangso alam abang ke chematha meme alam. Isi alam la Lorulangso bojar. Bojar kedo atum ke koson monte kedopo, dukan kedo. Nelitum laso aphan lok tong dukan kedopo ma. Lasi bepar beha ta choklem nangkok. Nanglitum la Women KSA atum nangtum jongsi Women KSA, KSA kachipu pute klem pamenoi, dam pamenoi. Akeme ason an pute nelitum ta nang support nangji. Lasi labangso abang la red light area nangkepudet, karjulong chot pen nanglitum red light area nangkehok abang ke lake kechokche thektik. Nanglitum diya nangchohang vek nangji lake. Chokche thekpik anlo. Lasi pini ke alam kepado-oji alam ke ave, main ke laso Women KSA atum diya nangchohang nangpo la-an avelo. Red light. Kemisak alam kali pensi alangtum komangho pensi, komatru pensi alangtum laso alam kevang ma, kaningje ma, kepangbop ma. Jongsi laso Lorulangso angkang along inut bak kechokche dokok pulote alangtum matru pen vangnoi, nangnepnoi. Nangnepnoi, langle rong asar aphan jonainoi, riso basa do, rong asar do, rong arat do. Je nanglitum arong, ba nanglitum amekar, a-osopi ba a-osopo, lason lason choklemdetlo. Nelitum non ako media hoi pen pangdakdetlo, athema nelitum ahok alam longle. Lasi nelitum laso osopi aphan kangsaiji. Kechokche aphan ke nelitum kadokave ta cherapdunji. Sitame non alanglitum theklongle pin alam pensi la Women KSA atum laso alam kepangdak ke nelitum ning pungpik, ning jangchepik, ning dukpik. Athema ladak rong asar do. Akesar, kesar ruru atum do, ba nelitum sarpimar kangtang atum do, sarpimar atum do pen non kethemi akorjang arisomar atum do. Tangte lahai atum kopilo kemathapo, kopilo? Krak dolang ati. Lasi nelitum mek kechar angkrak ave. Lasi pini angbong nanglitum diya nangchohang vek nangji labangso alam abang. Hang vek nangpo. Nanglitum media along diya kechohang chot ta kali, rong ke, dak Lurulangso arong vangsi, Lurulangso Rongkethe arong vangsi, rong asar ahem, rong ariso basa do, rong asar do, pen rong arat do. Latum aphan nanglitum diya nangchohang vek nai. Kali isi ka jong tu hede. Hanghe pute rong asar customary law ahin pen dampo. FIR pidetpo, case pidetpo. Nang kachopha alamthe ke muhet pini, pini ta nangthan-ik lo, apotsi kachopha alamthe an abang neli o-elo. Neli ke hedi mobile kedo kedo seta arve ke sar amat, hedi cholang ta thekthe, chongku ta thekthe, la matro kelo pen ke, kedeng la, asi kethe chon masi, mo dak nangleroksi, hedi la women KSA a president na secretary ne muthot pa alangtum executive body angbong. Inut dau sopi isi kaningje alam lake. Arjulonglo. Karjulong. Alangli karjulong chot alam ke dak hedi Lurulangso area, red area abang ke nang declare nang hedi dead ball. Kema red area pulote ilitum arve kejang ilitum theklong hulo. Yellow area do, hedi, kopine, hedi red area do tang ason akom si. Do si red area pu abang muhet, ilitum a-inggit ta, ningje lo kaheno thektik area hisap lo. Lasi, lason kachin, hedi kaheno kechokche, kechoklem thekdun longlok, kosonte, thekdun long pulote, hedi vangra, dak Lurulangso ta sar do, lar do. Lurulangso sar pen nep rap rap noi. Hedi nelitum ke nangtum arong, hedi oso, son nelitum arjulonglo si kevanglo. Kamura. Mane, nep masi pute mo ilitum lo, bodam di. Uson si alanglitum hedi bunang ye polo, kita nonke, alanglitum karjulong, puya si di pula si karjulong bal bal, atenge press release, Instagram pada hedi, amuk area ke, red area, amuk ke, amuk, amuk, Taralangso tang hai hedi tang. Ku Taralangso bethe ta, hedi non hai non ke hedi klang ang puja de alangtum chinidun ma latum. Chinidun son nep chek do he. Nep chek alangtum ke kabisar ye tum bisar no. Hedi rong asar atum pen bisar no. Lapu hedi thangme press, hedi ke nonke nang hedi honggothon amonit lapot ne ning hang ling ne tap tap ne phut phut dai pamai. Chokche dai apotsi la kaningje, hedi kaningje, munam phi ta be dokok apotsi neli ateng pulote la alangtum mang bene hedi rong asar along vangsi, o nelitum chokche dai lo pan bak ke nangchesikar nang pusi bili bang. Itu tu. Lasi hedi, ho, Taralangso so tang ho, Matipung so tang ho. Halatum ye ye thai mati, ta ilitum dak, Lurulangso ke ana din dak, dak ilitum rong dak. Ana rong, rong pho rong throk pusi ta, non ama ke dak, rong throk atum ke, hedi charjulongle pin lang, lasi alangtum kosonsi nangkarjudun longlo, nangchinidun long tong ma. Lasi laso alam ma si dei de. Alanglitum aphan. Athema alanglitum ke khaya amoi arbu. Kopine mane CM, EM atum ke klem chokchedet. Kedindun nangji atum. Kopine hedi non ilitum ma badu ta chini hulo. Muthe chethan non de hedi juno dak Mondol atum kechoklem kechokche. Ma ha, mane officer atum kechoklem kechokche, poisa kechoklem hanten. Lahai si alanglitum ke kinep nangji. Lapu klemri, lapu klemri. Mondol atum mantap hedi nangji alanglitum pun ke. Ye nangtum aphan hedi atum report longlo dei. Arleng hina na hedi apota kaku dia ta nangtum poisa kechok. Lahai si kinep nangji atum lahai hedi alam hedi nep nisi. Kopine la kaheno alam. Thik ase lata theklong pute nep tame he. Nep chek ale, nep long chek ale mane hedi gaonbura along vang. Nep longle pin ta lason mang ningje nangne pusi. Neli ahin ta ne. Hedi nelitum arong agaonbura ke lang di dapo gaonbura hoi hisap neli, neli ahin ta ke. Riso basa hoi neli, neli ahin ta la. Alangtum aphan. Mane immediate pini pen ta pangbong. Gaonbura along nangchini nangji. Nangchini, nelitum chokchedet pu nangchini nangji pusi neli ahin ta. এটা আমাৰ red light কথাটো বৰ ডেঞ্জাৰ কথা, ভাল নহয়। আমি ৰুৰাংচুতে জন্মগ্ৰহণ কৰা বাসিন্দা হয়। আজি আমাৰ বয়স 60 বছৰমান হৈ গ'ল। ওচৰতে আমাৰ ইয়াত Govt Boys college আছে, ওচৰতে মেডিকেল কলেজ আছে। আমাৰ লুৰাংচু ক'ব গ'লে এনে আমি VIP লাইনৰ নিচিনাই থাকে কাৰ্বি আংলঙত। ইয়াৰ কাৰ্বি আংলঙত বসবাস কৰা সকলো ৱেষ্টৰ মানুহ আছে, এইফালে বালিপথাৰ, হামৰেণ, যিকোনো জাগাৰ মানুহ কাৰ্বি আংলঙৰ এইখিনিত আছে। আজিলৈকে এনেকুৱা ঘটনা হোৱা নাই। এইকাৰণে বাইদেউসকলে বহুত দুখিত হৈছে, কাৰণ নোহোৱা ঘটনা এটা শুনি পাই গ'ল মিডিয়াত। সেইকাৰণে তেখেতসকলে যি কথা কৈছে, এইটো ভুল স্বীকাৰ কৰিব লাগে। যেতিয়া হয়, তেতিয়া এনেকুৱা কালপ্ৰিট লগ পাইছে বা কালপ্ৰিট দেখিছে, আহি কিনে লুৰাংচুত বুজাই দিয়ে, গাঁওবুঢ়া একশ্যন নলয়, তেতিয়াহ'লে বেলেগ কথা। কিন্তু তেখেতে এনেকুৱা ঘটনাটো হ'লে আমাৰ গাঁওবুঢ়া আছে, আমাৰ ছিনিয়ৰ চিটিজেন মানুহ তেখেতসকল আছে, আজিলৈকে তেনেকুৱা ঘটনা হোৱা নাই। আৰু তেখেতসকলে যি কথা কৈছে, এইটো অলপ ভুল হৈছে বুলি ভাবোঁ মই। কাৰণ এইটো বাইদেউসকলৰ মনটো কান্দি কান্দি কৈছে, বাইদেউ অলপ আগত মিডিয়াৰ আগত, ভাল লগা নাই মোৰ। সেইকাৰণে মই এইটো কৈয়ে মই সামৰণি মাৰিছোঁ। কাৰ্বি।